Di sebuah desa tua yang hampir dilupakan waktu, hiduplah seorang perempuan bernama Ratna Ayu. Wajahnya lembut, tutur katanya halus, dan senyumannya mampu membuat siapapun merasa pulang. Ia dikenal sebagai penenun kain merah, warna yang jarang disentuh warga karena dianggap membawa firasat buruk. Namun, bagi Ratna, merah adalah warna cinta. Merah adalah warna harapan. Setiap sore, ia duduk di beranda rumah kayu peninggalan ibunya, menenun kain sambil menunggu satu orang. Arge adalah pemuda desa sebelah. Datangnya selalu membawa tawa, cerita perlahan, dan janji-janji yang membuat Ratna percaya bahwa hidupnya akan berakhir bahagia. "Aku akan menikahimu, Ratna," ucap Arge suatu senja. "Aku bersumpah." Ratna percaya karena cinta seringkali membuat manusia lupa untuk curiga. Malam itu, bulan purnama menggantung rendah di bawah pohon kembang besar di tepi sungai. Arge menggenggam tangan Ratna. "Apapun yang terjadi, aku akan kembali padamu." Ratna mengikatkan selendang merah ke pergelangan tangan Arge, tanda cinta dan kesetiaan. "Kalau kau lupa jalan pulang, warna ini akan mengingatkanmu," katanya pelan. Arge tersenyum, namun senyum itu tidak pernah sampai ke matanya. Hari berganti minggu, minggu menjadi bulan. Arge tak pernah kembali. Hingga suatu pagi, Ratna mendengar bisik-bisik pasar. Arge akan menikah dengan anak juragan tanah minggu depan. Dunia Ratna runtuh dalam sekejap. Ia menolak percaya. Ia menunggu. Ia menenun lebih banyak kain merah, seolah tiap helai benang bisa menarik Arge pulang. Namun, yang datang bukan Arge, melainkan undangan pernikahan. Nama Arge tertulis jelas dengan nama perempuan lain. Ratna mendatangi rumah Arge malam itu. Hujan turun pelan, seolah ikut menyembunyikan air matanya. "Apa ini benar?" tanyanya. Suaranya bergetar. Arge terdiam, lalu berkata pelan, tanpa menatap, "Aku lelah hidup miskin, Ratna. Cinta tidak memberi makan." Kata-kata itu lebih tajam dari pisau. Ratna tersenyum, senyum yang retak. "Jadi, semua janji itu bohong?" Arge tak menjawab. Saat Ratna berbalik pergi, ia mendengar tawa dari dalam rumah. Tawa yang bukan miliknya. Sejak malam itu, Ratna tak pernah terlihat lagi. Rumahnya sunyi, alat tenun terbengkalai. Namun setiap malam warga mencium bau melati bercampur tanah basah dan melihat bayangan perempuan berselendang merah berdiri di bawah pohon kembang. Wajahnya pucat, matanya basah, namun bukan oleh air mata. Tidak ada yang tahu pasti bagaimana Ratna meninggal. Ada yang bilang ia jatuh ke sungai. Ada yang bilang ia menggantung diri di pohon kembang. Ada pula yang bersumpah melihat tanah kuburannya berwarna kemerahan. Namun satu hal pasti, Ratna tidak pergi dengan tenang.
pengkhianatan menahannya di dunia ini. Cinta yang dikhianati berubah menjadi amarah. Malam pernikahan Arga, hujan turun deras, lampu-lampu pesta berkedip, angin berputar aneh, lalu terdengar tangisan. Bukan tangisan bayi, bukan tangisan manusia, tangisan panjang pilu dan penuh dendam. Di balik jendela, Arga melihat sosok itu, perempuan berambut panjang, wajah pucat, dan selendang merah yang dulu ia kenakan di tangannya. Kini melayang di leher makhluk itu, Ratna, atau yang tersisa darinya. Kuntilanak merah tidak langsung membalas, ia datang perlahan muncul di mimpi Arga, di bayangan cermin, di suara langkah tengah malam. Setiap bisikan membuat Arga kehilangan tidur, kehilangan kewarasan, hingga pada suatu malam di bawah pohon kembang, tepat di hadapannya, "Kau memilih harta," katanya lirih. "Aku memilih menunggumu." Angin mengamuk, selendang merah melilit di udara. Tak ada darah, tak ada teriakan, hanya keheningan yang menelan Arga. Paginya warga menemukan Arga tergeletak tak bernyawa. Wajahnya membeku dalam ekspresi ketakutan dan penyesalan. Di tangannya terikat selendang merah. Hingga kini desa itu masih ada, dan setiap malam tertentu orang melihat kuntilanak merah berdiri di bawah pohon. Ia tidak selalu marah, ia hanya menunggu lelaki yang mengucap janji palsu, menunggu cinta yang tak pernah ditepati, karena cinta yang dikhianati tidak pernah benar-benar mati. Ia berubah menjadi legenda, menjadi kutukan, menjadi kuntilanak merah.